Oh, emang ngeblur. Oh, nggih. Nggih, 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 pakai. Nggih. Rahayu. Minimal kasih upah lah, Ji. Minimal kasihlah upah, ya. Nggih. Andra Dharma, rahayu, rahayu mawali. Sampun aja, ku. Bali Kembang Channel pun mulai niki, sampun mukeri mulai. Né ngiledin no, Cik. Né ngiledin. Nyak mabut sih. Sut, sisut, sisiut di sisiut mabut. Nggih, pun live. Oh, nggih, nggih. Dari dan tidak ke Anyang awak-awak. Iki di belakang akéh cewek. Wénten, wénten malih jebos, taksu alit wénten. Kawasan mau pusing kok. Kok peteng? Ya, ya, di kéné nah. Di grup arep itu nah, sepanggung arep tahu. Oh, ada pecalang. Ngenyap kan. Ah, dari sana nge-shoot baru bagus. Dari sana nge-shoot baru bagus. Kan, kan, Bang, Bang. Hah? Ya, dasarnya ini uang itu. Wah. Oh, sorry, sorry. Nah, Welcome, cappuccino, welcome, bosku. Ayo, muncul. Tapi Bapak kayak kamera. Biasanya jam 12 ya lah baru. Kalau ada yang mau pulang, bilang ya. Nanti ibu yang jemput. Biasanya malam saya baru tidur. Jangan ada bilang jodoh kan di Padang. Kita ikut lomba di Puskom. Kaca né ngenah né. Kaca né ngenah né, duh. Pakai WA. Apa beli sendiri dah, apa dapat dari desa? Apa modal sendiri? Dapat ada satu, kita beli sendiri modal sendiri. Hidup kita. Sama kayak dikasih pakai beli lagi. Saya berarti ya kan, selesai Bapak ngayah di guru. Setelah selesai ngayah jalan, udah ambil. Nah, udah selesai ngayah, tak apa-apa. Iya. Boleh dia pulang, nggak bisa dibelikan. Kita jalan baru dapat lagi. Lumayan, ada itu langsung biasa, naik sepeda kan 38. Serba channel satu. Kenapa ya? Suaminya beli deh. Ini belum ada orang break. Baru mulai ini. Ngomong berduanya apa? Pasti ngabarin. Private gitu ya. Bentar, bentar, mulai. Bentar, mulai. Langsung bangun. Langsung bangun. Hah? Nyén gitu lah. Saya melihat. Belum. Kalau menang, nanti nol lagi lomba. Kalau menang lagi lomba. Lama-lama latihan. Udah seminggu latihan. Mantap. Mana yang pakai suling itu? Ampun, ampun. Diri, ya. Ada, benar cerita sama kamu. Guru kita sih legian, tapi sampai tak tanam gitu. Itu legian. Asli legian, asli banget, bukan kayak kita, kita harus dulu ini, dia legian banget. Asli legian banget. Tapi tak tahu nggak ada tanah yang dia pakai, kita nggak tahu ya. Nah, banyak pelebaran tanah lah, pelebaran. Nah, pelebaran APD, di legian tuh, di pinggir tuh. Itu namanya. Lah. Jadi, zaman itu ya, sampai jual motor, dia pakai motor. Jangan beda kan sini kontrak 6 bulan, Oh, iya, iya, iya. 5 tahun. Guru-gurunya minta donasi, 2.000, 2.000, 2.000. Itu kayak si Kalista tuh penasihat di mobil. Dia kan dia goblok. Dia tuh Honda, dalam Honda tuh minta mobil apa tuh? Eh, Suzuki. Minta mobil apa tuh? Suzuki yang baru tuh kan? Avanza juga 180 ribuan tuh, yang paling murah gitu. Ini orang murah gitu. Itu bikin malu ya. Masalahnya kan real. Sampai security-nya megang dia. Bilang ibu, kita ngasih. Makanya film itu keren, keren. Nah, aku pengen minta 8. Kalau bisa aja sampai 8. Itu dia. Paling mahal 80. Mana bisa tambahan itu? Kalau udah kan masuk pasar. Nah, itu langsung. TikTok ramé. YouTube bedik, TikTok ramé. Apa boleh? Selain itu. Biasa tuh. Itu biasa. Kayak punya matu kan, di penangge, gitu kan. Thank you. Ada kan gitu hubungannya? Cocok kan? Cocok. Cocok. Arah belajar nari. Thank you. Berapa kali-kali ada gitu? Sekali apa? Kembali. Ini si kaca. Tiga, dua, satu. Salah sebelum makan. Salah sebelum makan. Suruh main siapa? Suruh main Ricis. Sisian Ida sasuhunan sané paling mautama. Tion nira, Paman. Déwa Ratu Agung, kacegeganipun Ratu. Waluya sakadi samian. Mangda kanti kasusélan. Paling melah, tion nira kaon. Lakar ajak ring ajeng Ida sasuhunan. Ya Déwa Ratu. Uli pangkajanira, Sri Walu Indra Tanan Singsala. Urip sirep ri surep Sang Hyang Déwangkala. Uri sada kamanira maka pamurwan ikanang tirah tiraja wus sangrangsuk kunang pusana. Baik, orang, baik. Ya, Déwa, Ratu Agung Sayu. Sampun nian wus karep maka pariwarani. Rayanira medal ing ngarep agenurasa paurasa. Ya, Déwa, Ratu Agung. Ya, terima kasih, Dia. Wah, wong bibi paliwara dini. Ini paliwara ditono begitu. Aja, aja, aja kita munaning prayatna makru anyang rewi sapungijil. Oh, iya, jadi tiang prayatna. Ini sapungedal kalau. Iya. Wanti Yan mawas-awas cina tuan teri kahanan ikangan sapa nika. Durus, durus. Maja cingak, Ratu, cingak puniki kaasrian jagat, Ratu. Wantian wat ramia watekin kanan jana pada makabrat napak panangkil luir kayu mangku. Sayuwakti, Ratu, sami berkah jana, sumaya bakti ngaturang bakti ring inggih Palungguh, Ratu. Ih, ajengan yatna, ajengan yatna begitu. Singgih kinane kadang. Anak ngaturaken singgah pamupati. Om Sempurna. Nini larang begitu, wamula semah lawan yang yangi sekemah. Ih, yatna, yatna, begitu yatna, yatna. Ampuh bebayan Bathara Saputra. Man yén mingkéné ri sapa mikir maka tuanja, angkadiang parah, angkadiang parah. Iya, Déwa. Yang dia muniki kawéntenan kalukuran. Waluya sakadi Sang Hyang Bhairawi yang Siapa ini? Sang Hyang Bhairawi. Ini menawa mabener luir saturan makaruan sanata mabener nini raga. Singgih mabener, Ida Guru. Ini makarua aja, aja, aja kita muji, muji. Kakang, titiang mriki. Purun nyumbung kalungguh. Wantah asapunika kawin. Mabener luir saturan tu. Yén mangkéné siapa wani lumiat lawan sing tuan tu. Tiang niki kawéntenan kalungguh. Sira sané purun lumiat. Nénten, nénten, nénten. Lu tegak ini. Jangan pada jin sétan kamang memedi penegale, penegale. Yaksi, yaksi, wong sudah. Sané kaya manusia. Ah, iya tuh. Jin, sétan, bono, dedemit, regala, regali, nénten wénten. Menawa juga ketekeng ikanan Déwata Catur Lokapalané, Déwata Nawa Sangané, Sang Hyang Sapta Resi, Pratesta sanget wonten kraman sira wau. Ketaler Déwata Catur Lokapala, Déwata Nawa Sanga. Wah, nep ini, oh. Wah, nep ini, oh. Apa sawityan samayang katur. Punika sané mawenang. Oh, nandelen ri sampun yan pacang sira kami. Oh, nyiwi, tabe, tabe, panuran, sira yan, niti pulukil. Duaning Palungguh Ratu sampun prasida punika nyungsung utawi panugrahan tiang. Aji campur talu, aji talu alam. Mawi sidi marikanang antu wedaya. Aji campur talu, aji talu alam. Punika sané mawenang Palungguh Ratu dapat mawisik. Ih, lah ngadeg pada kawingking kita makah pada kawingking. Don Sela Tato, terima kasih. Malu ning. Dharma, nggih. Suksma, suksma. Tembe mangkin puniki sisian Palungguh Ratu tancep ring ajeng Palungguh Ratu. Napi sane pacang kawuh? Sabeh nika pawecana. Wah, nini generalo. Woi. Kenong mabener lu. Sepetur pinari yuda tanah sisa. Sakadi tepung sumekeber siu, asiki wenten-wenten jumah. Yen mangkene antian lila ritual sira ramine luwir kasiratin tirta amerta. Dewa Ratu matambah-tambah, tedang kayun palungguh mangkin, punapi sakadi Agung Santika, nggih. Ono sisi andal luwir kaya-kayan kita makruh. Sida angaturaken bakti lawan sira. Yo, kangawit kula berkatakan. Sane mawon ledang kayun Palungguh Ratu, kaya juwantang sira. Duaning Palungguh Ratu manut sira sakadi titiang Ratu. Sada matur. Pinaka pangenter saluiring sisian sira rame mari kanang tirah tirah. Titiang sampun makakalih pangenter punika. Ya, sawit yani kanang jana patuh kabeh, sisia kabeh, ananda wani lumiarta sumuya bakti kelawan Ratu Adi Kanang Tirah. Sami sisia ne sami sinayan. Nenten wenten anu. Mangkana juga ikanang jana pada kabeh. Ancur-ancuran bakti kelawan iki. Anglaraken ikanang diambil. Amunah akan Rahayu, rahayu, sami panjak Ida Betara. Iya, piatur awit sukertani kanang swadesa, sukertani kanang jagat iki. Menawa kita sampun kamuruh sajinak no mawutama. Pulang. Tilem nemuan ajang liung. Ana mayan sira rami nini, wipraya asuci laksana, ada dali marikanang. Sebab kena piranti pasucian sira rami nini. Titiang sampun punika niagayang, Ratu. Wah, yang sama anu enak itu lalu tumut kepada lawan sira lumampah parikanang cetama. Pemburu jana rahayu mawali. Yang sama kana agi. Aduh, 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 aduh. Wah, ayo lal. Enak mangké pepadang lumampah pada dali. Irika sira Sri Walunata. Paraya winiring watekin sisia. Paraya ada dali awijah-wijah amolah kadikanang selatan. Bulu kumang. Febiana Dewi, halo Min. Ya, Febi jadi watangan. Awang, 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 awang. Aprilia Karangasem hadir. Siap, dan niku Min, tiang teng wénten jam. Oli sampun yang sampuraken kanan kelawan. Wonten sida lila. Yang, yang happy. Enak, enak. Lele goreng Tabanan hadir. Oke, suksma sampun hadir. Wayan Maya artinya nggih, sulit dengan Bulu kumang. Mai dah, mai dah. Desta, mriki dah. Dados matios. Pontian Dewa Sri Maketuantu. Ada dali amolah kanang kelawan. Sampun mangkin Palungguh Ratu, kuasa meledang-ledang. Ya wah, ada nganu ngaca. Kuminget sira kelawan wicara bumi Purwa. Dewa Ratu Endeng, mangkin Palungguh Ratu. Inggih wicara nanging pisan. Wangsulaken penglamar, nanak kudiaran mengalih. Prabu Erlangga. Kewalian, punika penglamar. Suksma, semeton Sriban Jagat Bali. Pontian Yayati, Rahayu, Dukita, mari kanakan nyata. Luhur tan sida atu. Yang tan mresidang nyapa satu-satu. Kasenengah menawa ratu tanpa aji, tanpa paketenan, ancan tan sida lumayan kelawan jana pada sira. Sampun jelas. Titiang sempat menantiang. Yan tan sida sira rabi negeri, angwala sakadi karaksu. Rajan tan sida maulip sira walu raja. Sané mangkin, yén tan prasida, Palungguh Ratu ngwales punika. Rarung sisian mémé utama, tangan tengen kiwa sira rabi mémé. Anel-anel sira ramaya mémé rarung begitu. Aduh, Nyai berarti anel-anel Ida Sasua. Ada. Yén kéné kadang kita cirnaken paket kelawan purun telur kai makin lah. Nah, yén bekéné, bawa Ida Sasua jani macinang bakti Nyai Ida Sasua. Kita ngwalesaken suksekel marikanan antuk wedayan sira rabi. Napa kita jani Nyai ngwales sungsut kayun Ida Sasua? Sira rabi mémé apa cenderung lawan kita. Lumampah kita marikanan jagat Kediri Diraja. Jani Nyai menjadi kautus Nyai Ida Sasua. Kemo ka jagat Kediri. Iya tuh, angawe kasmayu, angawe Aman sih, aman. Sampun nerang, sampun nerang. Niki akéh niki dupa. Oh, belang bucu mah daging dupa. Tiang puniki baktin sisian Palungguh Ratu ring Palungguh Ratu. Tingkah ring sisia manut guru sampun sisian mémé. Masuk ke sana ya. Lilo. Ke sana dulu. Nggih. Sadurung manjing marikanang madyaning jagat Kediri. Lumuju kita marikanang kayangan dalem. Niki ring Puri Satria Kawan niki. Sira rabi mémé sampun kaburu. Sira ratriana madyang larakan Déwa Sraya, madu tebakan marikanang kayangan. Jani, tuan ning Ida Sasua nak suba urip jani. Kayangan dalem. Makana kita kaburu. Anu, ini, wit winayang, wiwékan sira ratriana. Nyadang ke jalan dari Patih. Makana kasidan kita aman jana. Yan sida pejahaken sira ratriana mati. Patih dari jani, Nyai. Pejah sira ratriana mati. Paman amawe kering marikanang jagat Kediri Diraja. Pangidang mati, mati, mati. Pangidang masih Nyai, Nyai kering itu jagat Kediri. Lila ritual sira. Sakitan mati bapak. Aja nunan niat lu. Aja nunan niat. Iya, nang beli. Ramé di belakang dia nih. Oke. Waduh, masa begitu. 1.000 yang punya. Permisi lah ya, sayang. Ngapain? Tadi ya. Oh, angklung. Angklung. Suka angklung. Oh. Suka angklung. mara bangun. Biasa lah, sampai selesai, nggih. Nggih, nggih, semoga bisa. Tan kadi-kadi, uyah tiga cita manah. Napi sané ngawinang? Napi sané makawinang? Uli sesukat titiang Satwanda. Ngiring sapamargan dadi rakryan Patih Madri. Wénten raris ring karang kepatihan Negara Kediri Raja. Tan kadi-kadi wiakti luwih mitabdabane rakryan Madri pinaka pamrih Ida Wanak Hyang. Iki makawinan kerta rakarya ya. Kawéntenan jagat sendiri. Sakéwangun druwe bineta can dados kawan. Uri sampun kawaliang. Kawaliang panglamar. Sané kabakta olih Irayung kawaliang malih. Ikut di muka benar Déwa Ratu Jenggruk. Belum jagat Kediri Raja. Dan. Bang, balik Bang channel. Wau ajak ngorta di pos sampun saged ini. Kadi asal itu kowe. Sing reh dan belum. Jagat Kediri Raja. Pada ajak beli pegenu wirasa dini di Jampung Karang Kepatih. Virgo, awas dijatuhin pocong. Bangkit. Pocongnya di atas. Pura-pura horor, terima kasih. Pura-pura horor, I love you, I love you, Bang Tommy, love you. Live mangkin. Ramén penonton ini mabalih pada manglih. Aduh, sing ada nyamén pada. Sing ada nyamén pada asal. Asal suku itu berbareng apa? Oh. Sebenarnya ada antusias. Saja, saja. Nih, pinaka cipta subakti. Urip itu Betara Sesama. Wih, Beraneka-ragam to, ané bagus-bagus penontoné pada wangli. Mangkin to. Mapunduh pedulu bagus-bagus. Oh. Ibu-ibu ini cantik-cantik, bajang-bajangnya mapunduh pedulu cantik-cantik. Nih. Kéwala. Ini serobotan. Ané bagus-bagus, dulu bagus-bagus. Oh. Ané cantik-cantik, Rahman, cantik-cantik. Oh. Ané jelék-jelék nyebar. Ampura macanda tiang. Kan wénten. Itu lewat lautan tuh. Tuh. Ini kuburan nih. Hanya menyala wing. Sekarang dijarang ibanti dulu. Aduh. Aduh, 35 akéh ané. Hah? Mau pikir, mau pikir beli ping telu. Ada ping telu, apa, apa, ada cukup mana? Eh, jani mau pikir ping telu, Bang Tawang beli ini. Artinya apa makrana mau pikir ping telu? Apa makrana jani? Ben mani mau pikir ping telu, ulah pecalang ke kota beli. Mau pikir ping telu, Bang Tawang beli. Oh. Hidup laku di Bali, nama kejang misi arti orang awak kan. Oh, yang salah telu. Kejang salah telu. Contoh, nih. Bumi telu. Bumi telu. Ada bor buah lawan yang suah. Saja. Isin bumi telu. Isin bumi telu. Ada Eko Pramana inten tiang. Eko Pramana. Dwi Pramana iba bulan. Oh. Tri Pramana i manusa. Oh, saja. Manusa telu. Oh. Ada manusa lo. Eh? Muani. Sing. Banjir. Jadi liu dah banjir, banjir. Iya, liang di ajeng-ajeng. Oh, iya dimakan, ah? Iya, ngai wedang, ngai kopi. Oh. Masih tetelu. Tetelu tetep. Iya. Iya. Kopi. Kopi. Kejang serba telu ada bang. Bina kopi tetelu masih. Apa tuh? Jemak. Upin siup. Yén sing misi upin bahaya. Mabloneran bungut beli. Kita ngedok dak yang ada. Ayo. Aduh. Aduh, nih lega ati, Dut. Nih, bukan mawinan demen. Lega liang saja bener. Oh. Main depan beli nih gitu deh. Aku buin ngayah mai ke jagat Klungkung, tumben ngayah mai uling Bangli. Waduh. Kut cang dini pada wae. Uling Bangli. Uling Bangli. Uling bumi buduh cang wae. Oh iya. Kalau ke sini caranya nyem. Dong orang nyem. Ayo. Ini orang beli nyamunya bagus. Kalau sini ngelen udah. Ngelen maksudnya. Kualitas nyamu di Bangli. Wah, kayaknya kualitasnya. Beli di tingkah laku kena. Maksud beli ya? Baru kan ini bekejengan, kejengin. Eh. Cara bojong lunak. Sing jodoh kita marukan kali ini bawa pecalang ini bawa nampi cang mandawang beli lah ini bawa pecalang. Weh, acang ayah ini kita. Sangerawan. Sangero cuma langsung ke saya apa? Tuh sikap-sikap masyarakat di sini. Oh, kita marukan yang itu di Tongos Payas langsung ada makanan, langsung ada jajo. Oh, gitu ya dah, saya jajo ya bakat dah, jajo cek dilangkit di kolong mana bang. Aduh, sengkalo. Iya, nanti jemakan ya. Gua cuma aja kopi, teh ke siup-siup sing ya. Begitu panitia, kau cang pak panitia, iya pacang ayah kolong cang nyelekak jajo sing idang muni. Ben aliang oh iya hangat ke puarakan ke panitia sing idang. Sibuk. Sibuk panitia ben abang teh sing idang. Jajo ben papat laucang ya. Karena air kau sampai itu jadi. Ke kuangan jajo. Ini ketut di Bangli nih nyem-nyem. Nyem-nyem tuh ngawang-ngawang beli gumi Bangli, orang beli gumi buduh. Sing ada unduk gumi Bangli, Bangli buduh. Walaupun ada rumah sakit jiwa di Bangli sing buduh sing oh. Urian ada rumah sakit jiwa, ada mawinan anaknya ane buduh di Bangli, apa nang ke rumah sakit jiwa bisa segar. Yang ini di Klungkung ada buduh yang kira nyegar sing rumah sakit jiwa. Ah, di Bangli gumi segar-segar, di luar Bangli itu ada gumi buduh. Ada rangda. Nah. Ada watangan. Mayat. Aduh, ini macam ini di Karang Kepatihan. Beli ngelawan ini cangnya pada. Tanya. Oh. Kasih. Aja. Inan sastra ini sing ada ngalang yang pada. Wicaksana. Oh. Bijak, wicaksana. Yén alih uli segi ketatuan catur brata, niki sastra sregep kali nganggo salinan. Sing ada nyalah. Kemawinan pang sing beli kelawan cang pocol, nyerangkok kapining kami. Ini, Dul. Oh. Ada urut banget. Urut ya? Ngejek ayah-ayah di Meraja. Oh, ngejek. Napak berdiri di Betara. Oh, ngisi jek gitu. Oh, nah. Sekarang cekin. Sorry, sorry. Masing-masing. Nggih, suksma, suksma tanya. Dija buin tiang ngalih. Niki, niki nonton tanya. Gumi luwih jaladri ring satriya. Asing alih, asing alih, ya suba ada, ya suba ada. Nang Hyang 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 Hyang. Siap, siap. Berdua, dua. Cak, bisa tepuk tangan. Oh, Pak, bisa. Yén bisa nontonnya aku yang hebat, ya, seduh yang bang honor. Tuh, dah. Yang er, yang si, yang er, yang. Tuh, dia. Apa tuh? Cek bojok. Pasti bisa, no. Ayo, mana, no, yang sing bisa. Wih, ini walaupun Déwa Ratu kami naur tepuk tangan. Iya, Prabowo hebat, teman-teman. Supo apresiator maju masih Prabowo masih kompak. Oh. Yang mana? Dané Rakarian. Dané Rakarian. Kayan cek kerambang menonton dané. Dané serba bisa. Oh, kesenian bisa. Kesenian bisa. Susastra bisa. Bangga cek sing kuangan tai. Sing maksud nih cek kemudian bisa gitu. Aduh. Lah, tampil. Ya. Pasing ka gurumu kapetaka demu. Pasing ulian beli, ulian icang, ulian kawan ane. Dia nyanyi, dia. Yang banyak. Kalian dia. Inggih pidaging nawegang titiang Gusti. Durus medal, medal. Sampun antar. Duaning sampun nunggang calem ejan Sang Hyang Paspati durus anak Gusti. Warnane arisaka kalanira mijil lakriana patih madri natanana. Duh, Déwa Ratu. Luwih kadi. Apan wusang langsung kanang busana. Di malah kuning. Alang ikut di luar. Iya, tuh kira-kira wacana kemana? Ya, apa menang ini kita kayak mati-mati kayak. Terus, terus, Mas. Mantané kéngkén ja cara ngiring. Lah, iya. Cara kami kita makan dulu. Ayo, tunane Bali. Lupa matur ya, kita mau sampun sayaga, sampun sayaga. Di kapan titiang doh ngiring kari pemantanan? Pada kawin itu. Ada, ada, akhir nanti di akhir. Matur ring ajeng dané Gusti. Jeng tiosan luir ménah cara bungan pucuk. Paling jam 12-an, jam 12-an lebih. Sekadi ya ibungan pucuk. Wiyakti, wiyakti. Mutiosan wiyakti. Tangkap layar. Inggih, titiang, titiang, titiang. Murahang pesan ring paman ing marang. Tiang pawacanan anak itu sampun ada. Aduh, duwé, duwé. Ada, ada ini. Duwé, duwé. Nak kanane sing Paman, nak tepung makepon sing buat paman. Oh, wiyakti, wiyakti, Ratu. Patut pisan, patut pisan. Apa? Nimittané sama mikir kaya makin natan anu wani. Napi ké sané makawinan? Palungguh Gusti Utang sakadi mangkin. Apa né belum pinaka tambang tenda Sri Sri Narendra? Apa dané satu waluya? Pengantin apa kuliah ini di Jakarta ini? Belum nanya. Orang awas, awas, orang Jakarta. Lah, makanya sida paripurna keterangan Jakarta ini aja. Mula tuah pacun, penyu pinaka tambang tenda. Eva, salam dari Jawa Tengah. Eva Riana. Salam. Rahayu, salam. Sapunapi, sapunapi aran? Iya, teluk kanan jagat Kediri kaya mangkin. Kawéntenan jagat Kediri sakadi mangkin. Sapunapi? Iya, kanan mana biak mana mata mawi kanan. Aduh, Déwa Ratu. Oh. Yang malu mata, ané ngranayang. Loh, apa yang dibicarakan wéh kuli purwa? Napi sané mawinan dané Gusti Patih? Apan to kuning sira. Sang maka naga mipayang aman canang biasa. Ini malu. Ida Sang Prabu. Bejatu kamoyan teking walu. Ya. Waduh. Nah, sakéwala banyak-banyakné sing ada setuju. Sing ada setuju, banyakné gitu. Napi pekawinannya? Demikiannya. Awak surat ini kenapa-apa? Ya. Jani lah. Kewalian lan kesurat. Kewalian terus dimakan. Apa yang dipakai pinang itu? Nah, apa namanya? Yono lor. Yono lor aja ke kene deh. Iya. Hah? Live kayaknya, oh, pantas man selang skip ke dunia main. Dia jano nyak pas, nyak pas, pesan. Engken mantri topi. Menawa sampun parabda. Topeng pikul, rahayu. Madé, jam 9-an udah mulai. Marfi, terima kasih. Aduh, aduh, jegég pisan sing lama-lama. Aduh. Hah? Thanks. Nyap, midih nyap. Sini, Bang. Panas. Ijo ada nih. Ijo ada di rumah apa bagus? Apa, benar? Yang ada di rumah. Ah, apa bagus? Apa bagus? Makan apa, eh? Malu bocah kemini kebanyakan apa? Kenalan, malu. Cincin ada. Ya. Yo. Mama. Yang madan Ajus. Ya, tapi si Arti ada Ajus. Madé Surabaya, Ajus. Wis. Ajus, nggih. Ajus, pada. Iya, sing nawang masih. Apa artinya malu? Apa orang sing nawang sih di PDP tinggal aja. Ada deh. Yén ke ngorta ajak anak. Manut tata krama susila. Yén lakar utul ajak anak, apa malu dikenal. Duh, matimbun, majujung, majujung. Bangun, bangun. Majujung. Bangun. Bangun. Aduh. Domba jangan aja botol Yakult. Beli dulu, beli dulu botol Yakult sing anu. Yakult cengek-cengek nak naon. Dia coba kita lihat cara galon. Cara galon, cara galon. Ini orang galon nih. Macam-macam. Galon. Masa kéné galon? Bagus, kumisné menengen sih. Bulan ini. Eh, malu. Yang atas niki nak tiang malu Gusti niki ragon. Ragon dia nih ke pura dalem nih madagang bunga, apa kéngkén dia suwun ngaba bunga. Oh, nak lo. Lo ayu. Mana si nawang? Bajul kayak kaman saya onyang nak bawa kejang suwun bunga. Awinan makné koné suwun bunga. Hati-hati. Hah? Kemudian ada nari lo tas lemah gedé naik pura. Eh, malu. Ajo. Aku jak dua di pura dalem, ujang. Ini di pura dalem. Terima kasih. Ya. Ayo, kenapa kalau apa macam ini? Ini silakan pakai pakai gaya petani. Terima kasih, Anggi. Kita wong pawis. Pasang tapet dia yang di patik segera kaya. Terima kasih, Anggi Nutami. Semoga berkah. Nawegang, nawegang titiang, nakrean patri titiang. Pinaka tameng dengan Sri Narapati. Titiang suwun agung titiang para tamu di jagat. Siapa nama tersangin ini karena dia wala apa karena ada naik karena kayak di dalam di tengah jalan. Rahma, terima kasih. Terima kasih, Anggi. Aduh. Foto sudah list wayu sisi ada di larung kaya mana? Banyak saja. Ya, wala makan pandai kamu semana. Ini nah, nah. Ya, tak artinya aja. Ini nah, aku kan agak ide kok gitu deh. Dewa Ayu, sisia setia ini udah beli. Udah, udah. Nunggu sisia ngeres sekarang. Tap-tap dan share semeton sajebag jagat Bali, sané menonton. Tap-tap, bantu, bantu. Pang ten kiap nonton. Prabu Airlangga. Dewa Ayu yang ngeres. Inggih. Niki kayaknya ceritanya disingkat ini, ya nggak lama. Hah? Oh, kemelan bakal ngalih. Waduh. Dan ia mangkuni, jani macedak ka pisan, ka wisésan. Nantang payung berlepas jalan. Nanti mati kita kan. Ah, elah. Elah. Oke, elah kan? Ketahuan lo. Enak pakai orang yang kau bisa satu. Sanai dulu, ngiring follow admin. Apa rasanya itu? Sing cocok munyi kelawan lah. Menawi apa kita muah kaya mangké? Kamu mungkin kesaktian dari apa tuh bisa ini, nah? Eh, Patih Madri, kok kita? Eh, Patih Madri. Tonton, tonton, yeki, mirang. Atemahan Paksi Raja. Jani, toleh, toleh dari aku. Ni aku, toleh. Mangké tanang lah, Ratu. Ya, kena. Kena, ha? Lautang, lautang. Eh, kita mati. Dan jati tuhu kita wisésa. Enak, dijelaké satu kali. Cewek nih ya. Hah? Eh, kalau kita yuki mana makan Paksi Raja, ya, kawan. Meralu, ya. Melekas dadi betis, betul, lagi. Wah, ya, kita mundur setapak, kalau tak kita mana? Sakéwala sing mundur setapak, ya, Gusti. Yuki malah di sana malah daya pada kalampang. Eh, lalu, yuki kita makan, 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 pasti lagi. Orang makan tolak ada kalang pustaka, orang yang pecah kena. Mati, mati, mati. Mana bisa dadi kedis leci? Yang diuki tidak perlu lah pakai nak. Pepalang, pepalang yang kemangkaan tadi juga. Bangun, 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 bangun. Satu. Kancetné sabungan, kancetné aja tadi. Kata rikalané baya aturnya Bagong Patih. Ini saya takut mati, ini takut mati. Ya, kena kapan yang rebut lagi? Aman, aman. Lima duit, semua. Jani, jani, boleh, boleh. Kesah. Dados kasor, kasor, dadi Gusti. Penyurianan dadi. Lah, mangké mualé sapuniki. Ngiring, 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 Gusti. Matur awak lekapan Gusti, ya, kita. Matur, izin ngiring tangkil. Matur, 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 ngiring, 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 ngiring. Nah, pun. Halo, halo. Kalang né, di kalang. Kupék, kalang di kalang, buat lot. Oh, selok, selok né. Selok né, tahu, tahu, tahu. Bisa, selok. Selok, selok. Inggih Ratu, sasuhunan. Durus, durus medal. Gelis karo ngode. Wijil. Oke. Lompat menuju ke kanan ke kiri raja lawan ruang sangat. Sampun, Dayu. Sampun, sampun. Biaya teki Madri sampun pecah. Yén kéné dangan rumasa di situ. Kuwi belayu, kamu belayu. Wah, mangkéné adat matur waksana kabéh. Wonten sisian sira lami niki. Arep sami. Oke, makasih, Mangki. Wit kawangsula kanikanang panglaman. Nah, enak pepareng kita bersama. Sira rami mimih pipraya minta tulung nglawan kita lamakana kasidan ngrubah kanikanang jagat Kediri. Apa kawangsul dadi kawalian panglaman Dayangan? Oh, bener. Era kayun Ida Sastra. Dadi bejenang bakti nyai dulu. Pang Ida jani nyai. Gua ke jagat. Penting nyai. Apa sih? Amin sudurung lumampah ing kana. Lakina pepareng lumujug marikanang sétra pemajangan. Pangrangsukaken kunang pirawi, pangrangsukaken kunang pecari. Sekondéng jani nyai, mungguh jagat Kediri, jani nyai. Sasuwun jani kembung sétra pemajangan. Maka sedaya. Wong mawe pralaya ring kanang Kediri, majumahan paguyang ning wadah, padius ring kanang lebu sekala. Paguyang, Nyai. Paguyang ning wadah pasila ning lebu, cek wong jagat. Angkadiang parang, arep tanah belah, enak baju matur. Nyai, dengan besik, matur-matur jani nyai. Yén sampun kadi sapunika, titiang sampun sayaga ngluwih jagat. Wah, waduh, lumaksana begitu. Sila, ja. Nggih, suksma. Ini mari mantap, ini semeton Bali, tap-tap layar. Oke, terima kasih. Jalan. Ini sing ngaput nih. Wah, di ini sebenarnya. Bangké penabuh malet bayu. Cia! Oh, Bang Kedo, Bang Kedo, Bang Kedo. Kami itu tadi. Dong tibang jangan jam. Dong tibang jam pang boleh kaya. Baju masih cara bikini. Sangkaning sih pasuécan Ida Betara Betari sané malinggih mastana ring Pabrayan Agung. Taler subaktin Ida dané sareng sami prasida kamargiang pangarmaran. Oh. Tepuk tangan, teman. Ida dané sami. Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu. Cara jani yang nu makan pagina baru, gitu. Panganggo baru masih. Ganggang. Eh, Prabu. Panganggo baru. Ngawi. Aduh. Don, pang seimbang, loh. Regina baru, panganggo baru. Cewek mesti baru. Cewek sing baru. Patuh raga nyalanin hidup pang seimbang. Raga magama Hindu. Muspa harus nganggo lima kanan, lima kiri. Sing nyidang nganggo lima kanan kan. Onyang hidup nak bawa bekal pasangan. Kanan kiri, sugih lacur. Atas bawah. Itu penabuh pun wénten pasangan. Wénten pasangan ampun, dan sabar, men. Makan cara jani raga manyama harus seimbang, sing dadi nolih jelék négén. Harus masih nolih luung. Makan cara jani mara inget ngelah nyama di perigi ngemel-mel. Bli. Suang iban cia, Bli. Bli. Ijo temu ni lah. Aduh. Suang iban cia, Bli. Oh, pang kéto. Bela, bani ci, bani. Apa, apa? Sapa nak malu penonton itu dah? Sapa? Apa dia, Bro? Apa ci béné? Ah, swastiastu. Oh, ini mana? Sing perlu ci misi mati. Jani, cara kéné, nu sing ida dané inget jak adan cié. Kari inget, inget. Kari inget, ya. Oh, wastan titiang. Apa? Kan sekarang ya. Perkenalkan. Swastiastu. Kenalkan. Wastan titiang. Adan ci cang, adan ci. Wastan titiang. Doblé. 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 Ah, jani cang takon jak ci. Dong tiban ci ngayah nu inget ci. Pesu gamelan ci lambat. Tapi takah ci ngruduk boleh ganjur. Yén cara jani éngkén perasaan ci éngkén. Jani. Jani makan dua teh tangan. Éngkén amun panak pun makan satu setengah. Éngkén panak satu setengah, masalah. Panak satu setengah, yén satu mungkin satu mungkin yén setengah. Ah, bodoh. Bodoh, ci satu setengah. Yo. Siapa ci, kan? Ingat? Nah, suara. Oh. Siap, siap. Nah, nah, nah. Baca, ci. Baca. Sama ya, sebentar, nyaman jangan. Anu, iki gede. Ngaji. Sing ja teka amat-amat, sing ja teka amat-amat. Sing ja teka amat-amat. Kerumayan, kerumayan. Boleh nyemak naskah. Wah. Naskah wawawe cuma. Kéngkén kamu nih. Boleh, Ci. Apa tuh? Buat naskah pelih, misi ngesap, misi ci. Ya. Buat. Ini, Bu. Cara jani ya. Bumi ngangsar. Eh, cingin. Cang. Cik. Apa? Apa madan kit? Baik. Dalam caci. Eh, ija-ija pradina tu pesu. Misi pelan. Sing gambel. Ah, di mendap ada, Ci. Kang tabuh bisa menggambel. Kang tabuh. Kang tabuh. Bisa sing kamu sing bisa bang ini pensiun. Ini ratu, ini itu ini masih mbok tai. Sekan nih, sekan serius. Eh, ayo, ayo. Ayo, jangan juli deh. Grogi, grogi. Dalang Prabowo, Kang. Panel. Ah, col, panel, col. Aduh, Thomas penelak. Oke. Aduh, saya gede ya. Oh. Gitu, udah nyaman sih, ya, boleh, boleh. Kamu apa nih? Eh. Eh. Eh, Mas Suwut. Mas Suwut? Wah. Asik. Wah. Asik. Ada asik nih. Asik. Menyalawi. Eh, eh, pantauan sih, nyaman sih. Malah kenapa? Eh, malah teko di luar negeri. Luar negeri. Negeri kecil. Luar negeri itu. Itu, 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 eh. Berarti di Inggris ya? Hah? Celeng ya? Tulis, Inggris. Masa ini lagu ini bagus. Inggris. Oke, makan ci panci nawang, ci komunikasi nak dia agak kaku bahasa Bali. Makanya harus ngomong bahasa Inggris. Ini bahasa Inggris nih. Ini, cang, cang jadi. Nawang ci apa bahasa Inggrisné sakit? Apa? Apa? The sick. Oh, the sick. The sick. Harus mabluwi pokoknya. Harus bluwi ini, orang muncrat, the sick. Sakit, the sick. Oh. Yes. Yén sakit panas, demam. Demam. Betul. Demam, sakit panas. Demam. Ah, benar. Nah, yén sakit golongan? Aduh. Dekah. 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 Ah, kecil, kecil. Yén sakit. Alah, alah. Ada, love you, Ma. Ada, love you, Ma, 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 Ma. Alah. Bye. Semangat. Semangat, ya. Semangat, say. Duh, jadi ben cepet sama takon. Yén sakit golongan dekah, sakit panas demam. Yén sakit sing ngidang ngubatin, Depit. Eh, wah, ci depit. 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 Oke, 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 oke. Atap, atap. Atap, oke, oke. Oke, oke. Oke. Nih, makejang nih. Penelpon ini makejang langganan raga. Kalau saya oke, ya, Pak. Oke, oke. Oke, oke. Itu benci bareng liu kenapa itu? Sakaca ya, jadi ci adané mukul ci sing apa ya, Pak? Mukul gedé, ya. Papa maklé gedé. Wis ditawang. Ih, nah, papa maklé gedé. Oh, papa kenyelé gedé. Papa maklé gedé. Oh, maklé gedé. Ah. Oh, ya. Nah, jadi pang ci tangkil karena maklé ci sing tangkil. Nah, nah, jadi tangkil, Pak, papa. Papa, papa maklé gedé. Papa, papa, papa. Kotak-kotak, wih. Woi, apa, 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 apa? Mas Ruk, lagi. Pantes. Kéné, Bu. Né nyamané. Dé Kadul, Dé Kadul mara madan teka mai sing kéto. Pang maan tangkil jak bapa. Mara. Ah! Sing lucu dah. Wah. Santai dong, Ci. Nah, tukar aja dulu. Tuh, sakan kéto, Bu, jani gumi, Bu, madan gumi grubug. Yo. Ah, grubug gumi. Jani kénkén mawinan adi bisa grubug gumi. Cai pang nawang. Oh, pang nawang. Sing, sing, coba. Macam nawang. Sing masih. Wah, sangkal Bapa jadi Pak Lurah. Oh, kéngkén anak. Nah, kan, Bu. Ida Bagawan Kasyapa. Oh, Ida Bagawan, apa? Apa dikasih? Sing, Ida Bagawan Kasyapa. Apa dikasih? No, Ida Bagawan Kasyapa ngicené Bapa Penembahan sangkaning mau. Sisi parah, ci kéné dikasih. Dikasih aja dong. Nanti apa, apa, apa? Ida Bagawan Kasyapa. Kemang Bapa Panugrahan. Icén Bapa Panugrahan. Apa tuh, Bu? Sangkal Bapa dadi balian. Oh, ini balian. Sing cara jani. Yén cara jani kan ada apa? Balian. Malih-alihan kan, kan? Oh, malih-alihan. Malih-alihan apa cara mana tuh? Malih-alihan apa namanya itu? Apa itu? Apa sih? Oh, sih, sih, sih. Malih-alihan kan? Malih-alihan. Malih-alihan. Oh, gitu. Kéné, kéné, malih kéné ya. Kéné lah. Kaji ya usah. Nah. Si orang ya. Oh. Nah, itu lagi. Oh, oh. Sing kéto cara. Satu berdua nih. Dong kéngkén madan dia tuh. Wah, siapa dia tuh? Nawa? Si Nawa? Tuh, yo Nawa, kok di abot. Nawa? Mari. Mat! Apa sebenarnya madan dia apa? Ané madan dia. Apa tuh, Bu? Li dan A. Doné madan liak. Banyak amat. Iya. Ini mana, mana, kita mau dari mana ya? Tiket, tiket, arti. Oh, nah, nah, tiket, arti, Bu. Ané madan liak. Ngarané Lingga Aksara. Tuh ngarané Lingga Aksara. Itu kuning. Itu ada bacakan liak. Kudu ada bacakan liak. Ya, ada bacakan liak. Apa itu? Mati nih, Pak. Nah, sabar, sabar. Pak, ada bacakan liak apa? Sekarang ada. Nah, apa, apa? Pak. Nah. Pak, ada jadi mati. Apa madan bacakan liak apa tuh? L. Oh. I. A. K. Bawang, cing. Sing bener, masih sing bener. A. Kudu ada bacakan liak. Alah. Ané kapertama. Ané kapertama. Iya, ané ci sing nawang. Ané kapertama. Ané kapertama. Ané dan liak penugrahan. Liak penugrahan, no. Ané nomor dua. Ané nomor dua. Kepada liak keturunan. Liak keturunan, no. Gitu. Ané nomor tiga apa? Ané nomor dua. Ada madan liak pengetengan. Do liak pengetengan. Tawang. Apa? Ngetengan, dapur rombong biru. Apa? Tengah, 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 tengah. Sing gitu. Maksudnya sing gitu. Waduh. Jeneng pengadilannya jangan dagang bakso. Aduh. Aduh, sakit, sakit, beli. Ini, ini, Bang, beli kerupuk. Sakit, sakit, betul. Pak, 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 Pak. Aduh. Aduh, aduh. Kenapa ini, Pak? Kenapa? Iki punya di dia ini apa? Beling duang tiban. Beling duang tiban, beling sing lekat-lekat. Nah, di atas, atas. Makin kan, apa rumah jalan Bapak? Nggih, nggih. Atas, atas. Nggih. Pak. Canang. Wah, ada nak ngencanin. Sapunapi niku mangkin sungkané jero. Apa ngencanin sujatiné apa? Oh, to, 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 to. Kunci itu. Apa to, to? Eh, apa to, to, to? Apa ada? Ini apa? Ada lampu. Oh, to. Cén, lampu, cén. Apa? Apa sih? Cén, apa? Apa, apa sudah? Ah, ya. Kocok, kocok. Wah, wah, ngantuk. Nah, ya, ini, Bang. Iya, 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 iya. Apa-apa, saya perlu makan. Wah. Oh, apa dong, Lé? Apa tuh? Apa? Oh, kuluké banana. Cén, bocah sing noleh apa? Sing, sing, sing. Wah, bocah sing noleh. Wah, eh, eh. Wah. Dong bana, Jero, gelisih niki, Jero. Wah. Padem gunane dia niki. Kalian apa kita tuni ajak cang ngopi, jani bisa dadi dulu? Bos keras, bos keras. Cuk, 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 cuk. Cuk, cuk. Cuk, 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 ya, Bre. Aduh. Lu, lu, makan, makan, tutup. Wah, Bos, bos. Sakit. Hei, sing ngidang, Nek. Sing ngidang. Jadi, bakul akan sawat. Bos, atas, atas, mangan, bakul, jangan jadi sawat. Eh, saya lihat pada. Ini saya lihat ibu. Jangan Wah, kata, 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 kata. Oh, jadi pesen tokang, pesen tokang. Artis. Jadi timpal-timpal nih. Nah, jadi orang yang mau bakti ya, bapak mungkin ini bakti. Siap, siap. Siap, siap. Nih, bentar ya. Eh, Bayu, Bayu, Bayu. Bayu, Bayu. Aji nggak pindah? Sana lah, yang Oh ya, oke, oke, oke. Oke. Inggih, matur suksma ring Ida dané sareng sami sampun ledang rauh ring rahina mangkin. Matur suksma ring semeton bangka rai Bajong titiang ring Puri Satria Kawan sampun ledang ngremba ngraksa sesolahan calonarang ring rahina sané becik puniki. Sadurung titiang matur-atur, titiang ngaturang pangastungkara malarapan antuk Om Swastiastu. Matur suksma. Sané banget suciang titiang. Sugra pamanget Ida Pedanda Gedé, sané sampun ledang rauh. Sané banget suciang titiang, dan bangun titiang, ring Rajan Agung, pemangku, sané banget wangiang titiang, para pengayah, semeton titiang sami sané inggih. Pertama, titiang ngaturang suksma banget ring linggih Ida Betara Sesuhunan sami sané minggih riki ring Rajan Agung. Taler titiang nguningayang ring Ida dané sareng sinamian ring semeton sami. Titiang ngwéntenang calonarang puniki nénten ja sangkaning titiang maajum-ajuman. Boya ja sangkaning titiang jadi masesedok kesaktian, kawisésan. Nénten, ampura banget. Titiang wantah jagi ngaturang ayah masatia ring linggih Ida Betara Sesuhunan sami sané malinggih-malinggih riki ring Rajan Agung. Taler titiang nguningayang ring semeton sami, ring Ida dané sareng sami, niki mamargi wantah sangkaning titiang éling, sangkaning pangayah Ida Sesuhunan, bakti ring Ida Sesuhunan. Éling, bakti, nyembah ring Ida Sesuhunan. Rahina purnama Tilem Kajeng Kliwon, pamargi sampun antar. Aturang burat wangi, wantenan. Nika anggén nyuksemayang rahina mangkin sedaya pamargi. Taler wénten semeton, yéning wénten lintang, mapunia ring linggih Ida Sesuhunan, pastika konsep Hindu nika nénten Ida Sesuhunan jagi kayun mapiutangan. Dados nika cinayang, dados nika buktiang. Inggih. Titiang tas galah mangkin ring semeton titiang sareng sami. Titiang jagi nedunang linggih Ida Sesuhunan ring Rajan Agung. Om Swastiastu. Om Singgih Pakulun Ratu Negara Sakti Sri Sakti Manik Mas. Om Singgih Pakulun Ratu Dalem Agung Hyang Tri Siwa. Om Singgih Pakulun Hyang Prajapati. Om Singgih Pakulun Ratu Negara Musul Ratu Gede Mas Pecari Ratu Paling Dalem. Singgih Pakulun Ratu ring Betara Dalem Paoman. Ring Tri Sakti, Hyang Tri Sakti. Ampura titiang nénten purun. Mangkin jagi linggihang titiang ring Siwa Duara kasidian kawisésan Ida Betara Sesuhunan sami. Mangda ledang rahina mangkin rahayu pamargi panyalonarangan niki. Inggih. Ring Ida dané sareng sinamian. Sané sampun waged sastrané margiang pangliakan sari, ampura titiang nénten purun. Mangda ledang nyarengin iriki ngaturang ayah ring Ida Sesuhunan. Mangkin sapasira ja asiki kekalih sareng makuéh sané ngamargiang aji ugig. Pangliakan, panistian, aneluh anranjana. Ulian ban meli. Ulian ban nunas ring Ida Betara Dalem. Ulian ban melajah, ngulik sastra, nguluh sastra. Mangkin ampun jagi undang tiang niki. Titiang Gung Aji Mangku Anom, pelekadan tiang niki ring Puri Satria. Titiang jagi masatria ring linggih Ida Betara Sesuhunan sami sané malinggih riki. Sapasira ja sané ngamargiang aji ugig. Demen nyakit-nyakitin timpal, demen nyakit-nyakitin keluarga silih. Mangkin ampun cinayang kasidian kawisésan Ida dané sané ngugig. Léak sekaja-kaja. Léak paksawali. Sineman sukat. Ring dija ja malinggih, sakaja-kaja. Girang rupanya, tuan mai jani. Liak sing kayun-kayun. Liak sulang, gunaksa, dawan, samba, ring dija ja magenah sakangin-kangin. Sané ngamargiang aji ugig. Mangkin titiang nunas, cinayang kasidian Ida dané sareng sami. Tiang madué watang-watangan. Jagi mintonin, raris. Jagi mintonin titiang, raris. Malih pidan ja Ida dané kayun. Mangkin bénjang ring dija ja titiang masatia ring linggih Betara Sesuunan. Tan mrasidayang mriki ring margi agung, ring Ulun Sétra, ring Titi Gongan, raris. Jantos rika. Mangkin liak sekelod-kelod. Wénten liak Jumpai, liak Tangkas, liak Nusa, liak napi ja sekelod-kelodné. Pang rupanya margiang aji ugig, ulian panganugrahan, ulian pameli. Pang tan nirdon Ida dané ngamargiang pangliakan panestian, aneluh anranjana. Anggén ini ten becik, panganugrahan ring Hyang Betari Durga. Tedun mangkin, sané ngamargiang aji ugig. Raris pintonin titiang Mangku Anom. Yén tan mrasidayang tiang, Jang Banggul Dué wénten. Tan mrasidayang Jang Banggul Dué, niki wénten pangayah-pangayah Ida Sesuunan. Jagi masatia ring rahina mangkin. Napi ja kayun Ida dané. Dados napi ja Ida dané. Dados badé tuban selikur. Dados sampian mas. Dados napi ja kayun Ida dané. Jantos yang ring margi agung. Liak sakauh-kauh. Wénten Sejebat, Klungkung. Raris. Mangkin ampun undang tiang mriki sané ngamargiang aji ugig. Jenar rupanya kuning jenengé mriki sampun mangkin. Sané sira ja kayun Ida dané jagi mintonin mriki wénten pangayah Ida dané sami. Sané sampun jagi satia ring Ida Sesuunan sané malinggih-malinggih iriki. Jagi jantos tiang iriki. Malih jebos, yéning ring margi agung wénten nyantos rika. Jagi mintonin watang-watang titiangé, jagi mintonin déwék tiangé, mintonin pangayah Ida Sesuunan sami sané malinggih-malinggih iriki. Pecah sida katepuk. Dados cinayang, sira ja ngamargiang aji ugig. Mangkin liak sané wénten ring satria pang ten jojoh tiang undang. Sira kantun seneng ngamargiang aji ugig. Sira sané seneng demen nyakit-nyakitin timpal. Sira sané seneng nyakit-nyakitin keluarga. Raris mangkin ampun cinayang kasidian, kesaktian. Napi ja duénang. Pang ten pocol, numbas pangliakan mal. Pang ten pocol, melajah tibanan, ngulik sastra, nguluh sastra, anggon ngamargiang ané ten luh. Mangkin ampun. Niki tiang sampun saking jam 11.30 wau. Ampun jantos tiang ring mriki. Cinayang malih jebos. Ring Ida dané sané sareng mrika. Wénten malih jebos nyantos mrika. Mriki nampekin mangkin dumun. Yéning mangkin ten mrasidayang malih jebos kan jagi jantos mrika. Raris. Titiang jagi ten kar mundur. Titiang pastika jagi mamargi ka sétra, layon titiang iriki. Sapasira ja Ida dané. Yéning driki wénten margiang aji ugig, margiang nénten becik, nika bisama wénten. Pitung keturunan Ida dané sané margiang aji ugig, tan lakar nepuk bagia, lakar tan becik. Yéning dados usan. Yéning madué pepelajahan anggén sané becik, sampunang sané kaon. Mangda bagia keluargané, mangda rukun sareng sami iriki, mangda rahayu iraga nemu. Pang ten keturunan ten uning napi, malah rika iraga maseselah. Titiang nunas ring Ida dané sareng sami. Yéning malih jebos, jagi pamargi ka sétra, Niki sampun wénten pakem tiang iriki pada ledang trepti, tertib mamargi kasétra. Titiang nunas ring semeton mangda nénten wénten yus, ten wénten sausan nonton iriki nemu nénten becik. Inggih, titiang nunas ring Ida dané sareng sinamian matur suksma. Titiang sineb antuk parama santi sadurungé yéning wénten nénten manut ring arsa, nénten manut ring pikayun Ida dané, titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi Om. Subro, Subro. Tar, tar. Enggak, mau pindah ke sana. Aduh, dadah. Suksma, suksma, sampun menonton. Anggiang dan sedang rapat. Dan Ayo, bos, bos, Ricky seru soalnya. Watangné ka sétra, tiang ten kang yang Ricky wénten. Kan milu ya. Anu, Cek, Pak Guru yang bawa hari. Mau kuburan itu, mau kuburan. Sekarang baru seru, sekarang seru nih. Ada rame. Setengah orang. Liang manah déwék. Lamun ané jani. Sing awan anak itu. Sing tuan lén ané mawinan. Sasuka déwék. Memarekan dini di puri. Ring Kediri Raja. Ngiring sapamargan dadi Gusti Patih. Sané mapaseban jumlah bang banget. Mangda nénten Kediri Raja pinulah titiang mamargan iriki. Ngiring mamargan dadi Gusti Patih. Apa dadi Gusti Patih? Yén orang ring jagat Kediri Raja. Yén wénten saman pada indik wicaksanan dani. Dados kampung bijak iriki ring jagat Kediri Raja. Dani nglarangaken Hyang Darma, asing ketapanguh kamu ini. Ika awanan jagat Kediri Kediri, semua ripah roh kinawi jagat. Kediri. kabéh. Rugi itu sekali bahasa. Ada sebuah déwék pemarakan ini di jagat Kediri. Lah nyama ya dijepuk. Belanda turunan itu. Kéréang, kéréang, mati ikut. Pusing ulian beli. Ulian adi rereh sing banget ini. Kéréang, kéréang. Aduh, beli, beli. Kena monik, eh. Saya ini di Kediri Raja, beli. Oke, oke, namanya orang betul. Yang saya ini di Kediri Raja. Talang minyak, beli. Apa madan kéto? Talang minyak itu payah, beli. Lah. Yang banyak pengaturan ayah ini di Kerajaan Agung, beli. Iya. Nyén buin sing iraga ayah adi. Anak mula iraga suwakti ring sesuunan di Kerajaan Agung, beli. Benar, pamekasné sing itu. Ah, udah, udah, udah. Ada pendekane, Mat. Ada yang pertama. Dua. Ah. Sing ni anu ngegarang. Nomor lima beli, angkian capi. Tambah yang penting suwe manayah ni, Dun. Jani ngiring. Coba marga dani Gusti Patih. Laskara. Itu kengken, Bang. Wih. Kenaliang di Siwa Jagat. Di Kediri sing ada saman pada. Sing ada nyandingin. Ini kewibawaan. Sakti. Sakti. Ayo dari Indonesia. Anané ini, ané makejang ati jagaté sing bani. Sing bani. Yo, wala. Déwék beli. Mana marekan ini? Kuala ingat tu. Apa lagu dedauhan dunia? Apa jo dauhané beli? Uli Puri Kediri. Mapan puri ini Puri Kediri sing ada itu. Punya keruk aduh ini calon arang. Dong buuk bumi Kediri. Tuh jadi lan engkén. Apang yatna lan tangkilé kan isi mati. Nunas warah-warah dadi. Nah, cara beli orang pang tangkil kéné gitu. Dadi Gusti Patih, cara tangkil tangkil. Apa mau ku beli dari Kediri? Makejang panjak-panjak lah berasa. Ada mati, ada mising, ada mutah. Ada gubuk. Sama ada gubuk. Jalan-jalan tangkil tadi. Iya. Ini Patih. Anu kata apa dah? Ini sing orang ke mana? Siapa sih? Mudah-mudahan makan paling Gusti. Sing apa? Sing orang mana tuh? Oh, ngadeg ikang japa mantra. Lén, lén, beli kawibawan. Remerem seniwan dira Sang Hyang Diwangkara. Mayu, aneh, mayu. Ri kala di sira. Wakil Patih Bosang ngrangsuk gati ning angusana. Dadian. Dadiana karena suara anajak-ajak sira Baskara. Menawa ana wong dateng mari karang-karang kadian. Rikala mara wénten karang kepatihan. Dadi anu katut begitu carakan pemakuran. Saya titiang, titiang, parekan paling Gusti Patih, tangkil sareng nyaman. Ada titiang. Titiang tangkil ring Gusti Patih, Gusti Patih. Wah! Iya, iya. Wah, titiang ratu titiang. Deleng, deleng. Rituas naila kadi di kanang tapuk pijang Kediri raja. Apa katon denteri? Sapa kecil sira dasar bakul. Bidang lugra titiang. Iya, bisa memenang kalau Gusti Patih. Niki ring nadah mriki. Sandina kadi Sang Hyang Siwa nyalan kabeh. Wah, Sang Hyang Siwa aku. Ayo, wadah-wadah. Wah, jenengan ini. Yen anu marwa ing swarga. Kaya apa sira dasar apa ya? Oh, beli, beli, beli. Ada di Waduh. Iya, darah titiang malu kudu pakai. Ring swarga loka. Apa dah? Dadi Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Sakti. Bagus. Aing. Andalan ini. Wah, bener kaya saturane jarakanku saya. Loh, yén ada marep lagi kadang Wana Jaya. Wana Jaya kayang apa? Yéning rereh titiang ring sajeroning alas punika kadi singa. Wah, singa. Inggih. Alah. Panas. Oleh mangkane nah. Pepareng kita mangkin ada di lantur puri Lampah Sira tas tahu. Ayo ada ya. Sapa manten anu? Wah, wah. Ayo doh, ayo doh. Inggih, titiang guru énten purun doh undangan. Ayo boleh laju sebawa. Yo, titiang kriuk. Ayo, mangké nak puri lampah yang berhenti mangké. Ayo, lurus. Sila. Sila. Ayun sumandang saya. Ayun kamu jamakan. Mapan ampus mauruh di sesananing manadi mati. Rukena aning Kediri Raja. Sangkaning minungan sira wanu tirah. Aning sing atené aning ngeranangku. Ayo, ayo, nesu. Mangké aku tas karma guna bipraya pramubila kawaning Sumanegara. Sing ada Sumanegara. Malang Sumanegara ning tangan kami. Nah, ayo, ayo, kita Sumanegara, ayo. Nah, aku anu wah. Sira sing punika, arin Palungguh Gusti sampun séda, sampun paras. Ratu Kumatri. Inggih, patut saksi punika, Bu. Sampun patut kadi atur puniki belen titiang. Rio aku karena pawani satuan sakadiri bapa. Dadi angapa-apa tumilah roda dulu perpate tas karo bro. Wis manjing sira Sang Hyang Kalatangka paring awak. Makan surut-surut kéto ngawé ruah gati kalengah. Sing surut-surut. Nyai, nyai. Rusak tidak kate. Makan surut-surut kéto ngawé dangma wiji. Larangan mani madan dangma wiji, pangléakan. Pangléakan luh ada sia antaran jana. Amati-mati wong tan padosa. Pisan nyainé ngléak, ngamatiang anak sing ngelah dosa. Ya Allah, ante bakal mangke kedatangan sira tas karma kudu. Wipraya macet jiwa. Wala antos nah, jadi wage kena bakal macet di ini. Wah, wah, ini, ini. Tuturi lepas sira tas karma kudu. Oke, ada, ada. Ayo, punya kali mis mandi rumah. Sini. Siang. Wah, wah. Adéna banyu demen kesenengin padidi. Tusing rungu ketenaran iki, Pak, ya. Apa gunané penemuan urip padani-padani? Mangké, apan patih? Sang Patih Mula Satya. Kéngkén tiga anaké apa? Kéngkén. Nah, wah, itu anak patut jalan. Makana saturan secara mangké dumugi kang sira tas terus. Ini kan perubahan terakhir ya. Putra yang jatuh sepatu. Iki apa? Oh, beli, beli, beli. Kumpul, ya, deket, ya. Kompak tadi, ya, beli. Remenan, remenan, cara kapur, remenan. Remenan pengalung baik kamu. Wah. Boleh, boleh. Cincin aku. Ada suara cicing. Cicing ngalung yang di pempatan ini, macam. Oh, cicing padu, aku cicing. Dangdang wateng padu aku malu. Pedes, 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 aduh, mengalung, goak, aduh. Cicing sama bangkai pun ada. Anu juga pedes goak, apa lo? Daya niku mangku. Pengipas-impas, iki. Laksana. Kirim ni pengipas-impas, dia ini. Waras sama. Oh, makanya nah, muncul pada mis pada rumah, rumah, rumah. Olehan cara kuliah. Anu, pados ke orang tu. Weh, beli, beli, beli ni. Tepukin ida, ada punyan rangdu. Punyan tepuk gedé. Wah, aku. Wah, dening khusus, khusus manusia. Dari wasit kan apa misi tu? Bodoh, mekabut, penimpa, khusus, khusus. Kadang penimpa tu. Anting-anting saya boleh buat di uang baru di uang. Sira baru, limpa ditu makajang medeket. Makajang isin pasang manusia ni tergantung di perut. Woi, longsor ni anu uang ki anu. Oh, do, do, beten punarang itu anu bangké, do. Asing di Tanjung belum katon masa tu. Oh, do, asing majalan bakat Tanjung tenan lemari beli. Anu juga katon mas aku mapupul pada desa ini. Oh, do, beli, beli, golek, golek, do. Tenan lemari mapupul itu. Ya, ya, eko mako pengipas-impas sira walu natu ya, dia. Sing ada lén mirip lu pengipas-impas walu natu. Lah, walu natu kita. Eh, nyai, walu natu kita. Menawa kita bos maweruh di kedatangan sira tas kala bagus. Mirip nyai semenawa. Mapan geng dosa kurang pati begitu. Maka aku datang wipraya mancur jiwa permananta. Apan gedé nyén pelih nyai ni nyam. Bani arogéna jagat Kediri Raja. Bani mau jagat Kediri, Kediri Raja. Ya, walu kata dia. Eh, walu nada nyanyain. Aku wis mangruh kita ngelaraken aji Calonarang. Eh, bagus suba nawang, nyai nglarang madan Calonarang. Apa yuda ngaran Calonarang? Apa-apa ané madan Calonarang? Jug ngaran Jelantik. Jug ngaran Jelantik. Lo ngaran Jambe. Lo ngalamin bibih. Jambe ngarang, ngaran pingit. Ngarang madan pingit enget. Mapan anu aneng ring bungkule beli data. Ya, ya, teka maka panugrahan sira Sang Hyang Birawi. Apa ada kadengan di bongkol lah ini. Oh, sama ke ciri. Ijan Ida Sang Hyang Birawi pangwangi. Wah, mangké anu juga panugrahan sira Sang Hyang Sinuhun Kidul kelawan ing sira. Kéwala ada paican Ida Sang Hyang Roro Kidul. Né sebet-sebet kéné kesibukan mudik, ben emosi. Apa dia anu, anu asing manusia sakti. Beruang aja, aduh, aneh sih, anak itu. Datang wani mencana sira tas kali bebudu. Nyén ja wani nyalanang jelé di jagat, wani kena tani di padé. Wah, wah. Ayo, iya, iya. Nama kalau gitu, Muhun? Ayo, terus. Sampai aku ke kaya ngerana sika. Lama kali masih ada katon kaya apa? Ayo, raris, raris. Ya, kéné pertama pilih, Jut. Tadi kamar sika, enam, tadi enam. Lebur pasmi, asam ikang kami tenatu. Iwasin, Dut. Iwasin, beli, beli, iwasin, beli. Prigani kan. Dalam ucang unik. Prigani jagate ngalang. Gen, gen, bu, bu. Kalah padang jagat di raja-raja bagai. Ah, mangkin sampun. Amin, kita saya. Iya, iya. Yang lugra, yang. Ah, lang, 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 lang. Macam begembel ni, macam gembel. Tengah pun amun pun macam. Wah, kacau, beli kacau. Warna cerah. Tolehan yekti. Baskara Mabuda. Eh, Walunata ni tolih, tolih. Jani senjata ni jani. Terus, terus, terus. Wah, makasih apa ni? Tejan pusaka tadi. Waduh! Tolehan yekti pusaka sira Baskara Mabuda. Eh, Nyai Walu Nata Mirah, ni wasin sayakan dari Gusti Patih. Iluk 11 rai wowo tung sawiji. Bang dawang Nyai lukne 11, muncone absit. Rai dadua beli. Ang ong mak aksara. Oh, bisi aksara ang ong mak. Sang Hyang Ongkara aluh mari tungtung ingkang seda. Menawi apa kita lagi? Aku Baskara Mabuda tatan menurut jengkewan. Eh, Nyai Walu Nata Mirah, dadi apa ya kenah Nyai ni? Ni dadi Gusti Patih, sing ya munggah setapak. Sakewala begini, yen wus kita balas, riwus kita pejah. Dateng po kita marganang Yama Loka. Nah, ini yen Walu Nata, yen ubeh iba mati, Dan geni beli suarganya tuh. Nggih, terus. Ora kena aku, tas Dharma Guna mancut jiwa pun maraja. Orang begitu, dané Gusti Patih tas Dharma Guna, ané mancut jiwa permanané. Apan kang dosa kurang pati mau kita, tatan surut-surut apa entah magaran. Apa nyai pas kelebihan pelit nyai ini dosa, ini rumah saya. Benar. Wah, di mana ya? Maké mucuk saking orang Ismail orang itu. Wah, oke. Ayo, titiang. Gitu rumuhun mangké. Titiang mangda ayah. Kalau rumah ira orang ada. Nguk rumah itu. Lama kali yang prasida atangnya. Ayo, titiang. Kalau atangnya, atangnya orang ada. Aku dah sekarang dulu di kepala apa tadi? Ayo, titiang. Wah, iya, Bu. Wih, wih, wih. Oh, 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 waduh, ada. Bisa mulai, Bu. Saya berjalan penuh. Jangan nak ngombe. Ya, ya. Awas. Bro Anton. Oke, dulu dia tadi berpikir. Nggih, Bro Anton. Oh. Eh, wanena. Wanena, beli wanena. Kéngkén, kéngkén, beli, kéngkén, kéngkén, ampun, ampun, beli gitu. Ibu kita. Aduh, dan kurang di dalam. Aduh, aduh, ya. Bocor teko beli. Bagaimana, nak? Saling, saling, saling. Woi, saling. Solehan, mangké tas karong grup di Prayo, maju timur. Aja. Aja, saya, saya. Wah, besar. Waduh. Apa benar kayak satu raja? Lagi, jangan lu, enak, enak. Eh, waduh, waduh. Atang yuk, pergi ke atang yuk, mangké. Mapan aku tanda dia mejah, wong kalanya ngaturu. Duduk kesatria, jadi aku kaya. Bangunan ibadah ini. Bangun, bangun, nyai, waduh, nanti. Bangsa pakai mati anak medem. Mangké aku pi payah lanjut. Nang asapnya bes terlalu banyak. Ini tidur nih. Eh, cai Bandung, dosa cai cang nu pules pancuk cai. Wajah apa gitu? Cai. Ini kesaktian Walu nati kira. Mateman menadi krura kala tan kapinawur pada. Eh, walu nati kira. Dadi raksasa agung kai. Kéwala aku tas lan mukul. Tatan wedi ring rupada kaya mangké walu nati kira. Kawalu aki. Jennya kabéh. Benar. Gumi dilakukan sabuk kau bisa satu makai. Aku tas kalau udah tak terus semak lencang tuh. Ayo, mati. Yén saja Nyai Prawira sakti bisa ngelah yang janu. Pesuang makejang pengelahan ini. Terus. Eh, Cai Bandung kadi bani, nyén sing bani ke kawisésan ini. Walu nating lah. Yatna, yatna begitu lawan jiwa permainan tu mangké. Mapan aku wis mau aku pamané kawisésan. Eh, yang lain, lain. Mana ada kamera? Mapan ikut Gusti Patih, dari Gusti Patih, nawang untuk itu. Duk kita murti sakti. Mejil boy kang geni, makanya gemilah sakti tutup ini aja. Aku tas karma gunung, di peraya, amancut di aja. Ingat, Nyai, tugasé ngenéh, Pak. Tungkang lidah jadi pesu api. Dan pakai si Boni. Ya, cek. Matu kena sakit peserta. Ya, ya, itu kan niru dulu. Iya, pesu api uli pusat ini. Tuh, madan niru dulu, Bang Nyai. Matu kena murung sakit tungtung ini aja. Ya, ya, itu kan astra arane. Yén pesu né, api uli lidah Nyai. Oleh te sira maring sakanira maring jati kekolongan pasuruan. Muang anu kawisésan kada. Nggih, Pak. Adi sumirat maring akasa. Keni sabuan arane. Yén ada Nyai pesu api, uli duur akasa, uli duur akasa. Tuh madan keni sabuan. Oleh te sakit. Utek bersama kawisésan mangké. Rasa kawani sira tas karo mangké. Dan kesaktiannya ini mungkin mengenal. Angkang pun. Dadi aku yang ujar. Enak. Maka ujarkan sarwa kawisata. Aku tak karma perlu diperaya macam jiwa permainan mungkin. Eh, sudah naik tu di bulan raos. Ya, tu begitu mungkin. Jadi ya tu, ya tu, ya tu. Ini musim banjir belakang. Udah, ya. Jangan satu jam makin di tangan lu. Oh, matur sira kaliyan kawin wayu mriki. Sang Hyang Ulung Wapat. Sang Hyang Ulung Kapuhang Pilat. Sang Hyang Kuan Peparikan aku kejeng suara kabeh. Ayo sira sira. Ana ring tutuk sira Sang Hyang Pasupati. Mangku panopat akasa. Pertiwi, lebur awak kapian bulan bayu. Sakala. Bukan Brahmastra. Bukan. Karena Jogja ada beli, ya. Terima kasih. Oh, tenang. Warnanya sampun disentruk. Jam berapa, Mas, tangannya? Tadi udah jam 12. Sing,